Mreḥba yis-kent, ɛeslama-nkent akk a tidak i yi-d-ittabaɛen. Ɛeslama-nkent à la vidéo-agi tajdiṭ. Akken i kent-id-nniɣ abrid-nni iɛeddan, nniɣ-akent-id mkul, xedmeɣ la formation txeggaḍt, mkul 4 ayyam ad d-truḥ yiwet d tajdiṭ ad texdem 4 ayyam-ines. Tesɛa la robe kabyle, la traditionnelle, tesɛa la robe akka en surtaille. Bon, les mesures mačči kif kif-iten, bien sûr. Safi, aql-aɣ attay tura ad texdem taqendurt-is ɛla ḥsab n wamek i tebɣa nettat. U bien sûr, s upatron i sent-xedmeɣ nekkini, nkiri-yi-t-id s les mesures-nsent, mkul yiwet tkiri-yi-d apatron, ssekneɣ-asent amek ara xedment, mkul yiwet tkiri-yi-d apatron ɛla ḥsab les mesures-ines nettat. S upatron-nni, après ad feṣlent leqmac-nsent nunti. Atay tagi akken i texdem, atan txemmem-as dagi la vaseline, bac ad tformi yis aqemmuc-nni n tqendurt-agi neɣ tabḍant-nni. Atan akken i kent-id-nniɣ, nniɣ-akent-id belli d lḥaǧa i isehlen maḍi, mačči d lḥaǧa i iweɛren. Lfat kan lɛebd ad kent-iṭṭef afus i tiki ur nessin ara, ad kent-iṭṭef afus, wama tzemremt ad tsekremt akk ayen i tessnemt, tesɛamt akk lqudra ad txedmemt ayen akka xedment akk tiki. Ha-t-an daki tura, atay tezwar-d i tama n deffir, texdem-it d carré kan, d amecṭiṭuḥ. Atay la t-id-tespiki s tmacint. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli la dame-agi, i leɛmer i tfeṣṣel taqendurt weḥd-s, d ass amezwaru ara tfeṣṣel taqendurt. Bien sûr, imi ttɛawneɣ nekkini, sseknayeɣ-as-id akk amek ara texdem. Tefreḥ aṭas, tufa-d iman-is belli tezmer ad tfeṣṣel. Beɛd imi tiɣ-id ur tezmir ara ad tsellek iman-is. Ha-tt-an même tamacint-agi si tettxiḍi, d ass amezwaru ara teqqim ar ɣur-s. Ha-tt-an akka tettwalimt, ha-tt-an tesselḥuy-itt-id très très bien. Tagi d tama n zdat, atan la t-id-tpiki diɣ ula d waki, akken i, atan texdem-as carré V, bon, s la base n carré V, attay tkri-d la forme uqemmuc-agi n tqendurt, s carré V, s wacu t-id-texdem, texdem-it-id ibombi, tura twalimt mi ara t-id-tfak akkenni. Akka i kent-id-nniɣ, s leɛqel, s leɛqel, tzemremt ad tawḍemt ar wanda i kent-ihwa. Ma tetebɛemt taxeggaḍt, ça veut dire tin i tt-iḥemmlen, tin yellan, ma tella deg wulawen-nkent, atan, s tmacint-agi industrielle, tezmer ad txiḍ, tezmer ad txiḍ, neɣ même s tmacinin-nni familiales tzemreḍ ad txiḍeḍ, d acu, akka, kul yiwet d lfurṣa i tesɛa, neɣ ma tin yesɛan lfurṣa, neɣ ahat maḍi ur tt-id-tṣaḥ ara meskint. Acu ad d-iniɣ akkenni tura, ha-t-an daki tfuk-it-id, tfuk-d lkol-nni n zdat, atay tegzem-it-id irkelli ɛla ḥsab n wamek i t-id-txaḍ. Daki d askubbi, teskubbi amacemma s tmeqsin, akken mi ara t-id-teqleb ur s-ikemmec ara, ur yettkemmac ara, ha-t-an. Daki tessemlal-iten-id i sin, am lǧiha n zdat, am lǧiha n deffir, tessemlal-iten i sin. Ha-t-an, mačči bɣiɣ ad d-iniɣ, tessemlal lebḍan n zdat akked lebḍan n deffir, ha-t-an, taxeggaḍt-nni ad tili di tayet, ha-t-a, wali aqemmuc-nni amek i d-teffeɣ, neɣ tabḍant-nni amek i d-teffeɣ, ad kent-id-sekneɣ daki diɣenni, lǧiha n daxel amek i d-teffeɣ, ha-tt-an zeddiget maḍi maḍi. S la parmenture-nni i s-nexdem akkenni, ha-tt-an, wali taxeggaḍt-nni n tlemmast ur tban ara irkelli, axaṭer nxemm-as la parmenture, la méthode-agi d lɛali-tt mliḥ mliḥ, sskanayeɣ-tt akk i tiyik yettɛeddayen ar ɣur-i, bien sûr, sskanayeɣ-asent ayen ilaqen, akken i xeddmeɣ, akken xeddmeɣ i tqendyar n medden, i sent-sskanayeɣ i tiki yettḥafaḍen. Yeɛni d la méthode-nni xeddmeɣ nekkini, i sent-sskanayeɣ mimi nunti. Ha-t-an wala acḥal yezyen. Dɣa tiki ur nessin ara, dɣa ad tamneḍ belli ad txiḍeḍ taqendurt am tagi, akka, acu ara kent-id-iniɣ, ncallah ad tawḍemt akk ɣer lebɣi n wulawen-nkent. Walimt tura taqendurt-agi, imi tesɛa tisfifin, acḥal tezyen. Bon, la dame-agi tebɣa ad tt-texdem kan akka s les couleurs, yesɛa leqmac-agi-ines. Ha-t-an. Dagi d ifassen-nni, ad ten-nsenṭeḍ sufella tqendurt. Aql-aɣ dagi d talemmast ufus, ad tt-nsenṭeḍ ɣer tlemmast n tqendurt, tlemmast n tayet. Ça veut dire d tinna i d talemmast. Ha-t-an, wagi d afettus, tameqrut-agi tettwalimt akka, d aberǧi d-nberǧ ciṭiṭuḥ afettus-agi n tqendurt. Wama d tafettust kan tamecṭiṭuḥt i texdem. Ça veut dire ur texdim ara d taɣezzfant, texdem-itt kan d tawezlant. Tesɛa azal n 25 centimètres neɣ akkenni. Texdem-as-id la forme n tmeqrut-agi, axaṭer twala-tt belli tecbeḥ yis, twala-tt yakan d lmudel yeɛǧeb-as-id. Tenna-k ad tt-id-xedmeɣ, nniɣ-as mačči d aɣbel, sekneɣ-as akk amek ara texdem. Ha-t-an teffeɣ-d tezyen, ha-t-an tessaweḍ texdem-itt-id, i leɛmer i texdim akkaki, ha-tt-an tessaweḍ texdem-itt-id ula d nettat. Ha-t-an, tsenṭeḍ afettus-nni ɣef tqendurt-nni, neɣ tɣelq akk taqendurt-nni, beɛd imi tessemlal ifassen-nni. Ha-t-an daki d abruɛ i txeddem. Ha-t-an qrib ad tfak taqendurt-is. Ha-t-an, ha-tt-an, ur tumin ara belli tessaweḍ anda txaḍ taqendurt. Akken i kent-id-nniɣ, i leɛmer i tfeṣṣel taqendurt iman-is, ha-tt-a tebḍant-nni i d-nehder akken dɣa tura. Wali acḥal tezyen tebḍant-agi-ines, dɣa ad tamneḍ belli d tin i leɛmer nxaḍ taqendurt i ixaḍen taqendurt-agi, ha-tt-an wali-tt kan daki, ha-t-an, ama i tebḍant, ama deg ifassen, ha-t-an. D lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ. Akka, aɛṭi-kent ṣṣeḥḥa imi i d-tetebɛemt. Ncallah d ayen i kent-isferḥen. Ncallah ad tawḍemt akk lebɣi n wulawen-nkent. Atan, amkan tessnemt-tt, akka i d-nniɣ toujours, tin yebɣan ad tekcem, ad teḥfeḍ, mačči d aɣbel. Abonnimt-d ar ɣur-i mi teɛǧeb-ikent-id la vidéo. Seknemt-tt akk i tmeddukal-nkent, partagimt la vidéo-agi, ad twalint akk tiyiḍ.